Mangkin matur uningayang titiang, kawéntenan punika makaréncang-réncang makasami. Buta kala, buta kali mangkin sampun prasida pacang mabaos. Nah, Ratu, napi wénten karya sané mangkin? Uduh Ratu, Ratu, maka junjungan titiang Palungguh Ratu. Napi, napi sané wénten pacang wacanan Ratu patut pacang margiang. Ya, Batara. Rikanjegan asapunika raris, mungguing atur para sisian Ida sami, Ida raris Hyang Batara malih mual ngetelang udan. Ané ada jelema pangkat. Nah, jani para sisia ajak makejang. Né suwé ada wong jelema ané teka mai ngusak asik tumanding campak cumangkak. Iya, ngalgar alas sing anutin unduk. Wah, maning ngawi sisa ngodak-odak dini ngalasan-alasan. Sing manutin tekénan satua, sing manutin tekénan sesana, sing manutin panglogikané. Ada-ada. Dini. Tusing maduluran yadnya. Apa buin lantas maduluran asepik sari ané madan yadnya, ané madan upakara sing pesantonnya ada pangresikanné ada ini. Nah, ira sing lakar ngraos punika kapining réncang-réncang ajak makejang. Ané dadi lautan, lautan berarti prasida apan ida ia mati ini ketatak marep kapining.